harus notif jelas dulu kiri tidak ini gimana dia bagus bagus packing nanti lagi apa itu nggak apa
Shalom Marhita Salukna Damang Dainang. Adorang serta mulai parminggota Jumul Mahita Martang yang nahohom di ingana tabi Martang yang Mahita. Amin. Tapasonang marohata, tapuji tuhata, marhite na mardesian bukwede 524 ayat sada 1 ayat 40. Sai Roma
Marhite-hite guar ni di bata ama, dot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guar ni tordi porbadia na tumapalangit dot tanon. Amen. Ho ale Jehovah dihalungut to rohaku, ale di batakku maraposan tuho doaw, sayunang pailaaw, asa unang marsurak-surak akka musukku midaaw. Dang tahe tagamon tarurak manang isi siyan akka na makaposiho ale Jehovah. Say pabotohan matuaw akka dalammu, jala ajar tuaw akka bogasmu. Sadariyom marotuhani manopot jorona, beta tasomba ma ibana. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata ajar hom matuhami aturamu, unang tadikok kami. Patonggorma matami asa hutadahami hatuan nami nasyakkoy. Pargogoy hami marhite-hite hatam. Padaw masyak kami nasapoda nalipe. Say tangihom mahami di akka dalammu. Asa hutadahami ho hanguluan nami. Manang mangulu manang mati pehami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak mi. Amen. Mari dihita. Hurian itu hata tatangi umapatik ni dibata di mingguta sadaryon. Imana nienet sian buku Pesalmen 130 ayat napapituhon. Nalom maroham tu Jehovah ale Israel. Ai para siroha do Jehovah jala godang do haluaun di ibana. Ido saatna atong ra mangidugo meta tu adupon ni dibata. Mangulau na bar tu patik naim. Ale Tuhan di bata, saya pargugoy mahami, mangulau na bar tu patik mi. Amin. Mari dihita. Oh
Satu poti madusat tanagudang itu adu panidibata martang yang mahita. Ale Tuhan dibata pargogo na suhatu dosa. Para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halap pardosa na dangolon ro tujolom di habangsaan habadiomi. Manopoti jala menganggukun dosa nami. Masay jojot hu rasi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata. Dohot pabahinan nami naroai. Dang huhaulungi hami ho siyan nasa rohanami. Dohot nasa ate-ate nami. Dohot nasa tudinami. Dohot nasa gugu nami. Nang dungan nami dang dusun diri nami hubahay kami. Di bahay ni tamado rimasamu. Jala uhumamu hami tuhamatian sa liling-liling nai. Alay na mapurs mahamin waing tuasin roham na gudangi. Mangido siyan nasa rohanami hasesani dosa nami sa luhut na. Sayurupi mahami paubahon rohanami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Si Pangulo hami dohot ala ni guarmu na badiyay. Ale Tuhan saya si maroham di hami na dangolon. Amen. Baga-baga ni batataring tuhasasan ni dosata. Ala ni pangalaw siyota do ubahin na tertulang Kristus. Jala binahin ni hajahatot do ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitian ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malum hitahilala. Hasanga pema di bata na digijang. Amen. Mari dihita. Hosiana di anak nirajana, patigong kaharagonan, masurat mga manusia, Raja Samba Raja Nasihat surgawi. Amin haleluya. Pujilah samba Raja Nasihat surgawi. Pujilah Tuhan, Raja sirih bermona. Amin haleluya.
Tabigima hatan ni dibata nagabi trupuk di mingguta sadaryon. Ima naninit siyan buku Markus sada ayat sada 1 ayat napa waluhon. Tajahama marsikap soring. Pamaritahon ni si Johannes Pardidi. Onma mula ni barita na uli ni Yesus Kristus. Suara ni nama jauh-jauh di halonganan, pature hamuma dalan ni Tuhani, pahornop hamuma si dalanan nai. Jadi ruar masude pangisini tano Judea, rodi sude halak Jerusalem manopoti ibana, jala di padidihodo nasida di batang aik Jordan, dung di topoti be dosana. Odo jamitana, naroma siat pudikku nagumogo sianau. Nahurang tamado au pauduk ahu makar hari talini si patuna. Ido saatna martua doakan atu mangihon hatani dibata jala nau peopsa. Amin. Mari dihita. Tidak koma hapor siautai songon nalihan tidak kunidongata sa hapor siaun di sandok portibion rap mahita madok hapor sia di bata Jehovah ido ama pargugono suatu rusan na tumapalangit doho tano hapor sia di Yesus Kristus anak ni bata Jehovah nasasaday imanatin buhon ni si Maria nagagabian si Antonio Porbadia andorang sohaw bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman silatus. Na matitar pajal do imana di haw pinarsilang. Na tua tumanatoru dung ditanon. Na mula mangulu diari patuluhon. Na manay itu surgo. Lahu dulu siya muna di bata Jehovah. Amanay pargugo na suatu dosani. Di si may bana kay mamlaksugot tutanoon. Manguhumi halak mangulu dohot. Aw porsia iton di Porbadia. Jalanong sada huria na badia. Huria hatu panalak Kristen akan na badia. Do dasasani dosa. Do diatay naman do. Mulak mangulu sugot daging nyala akan ang mati. Do danguluan na sora suda. Amin.
Kor ina Deborah. Tapayot ito matiting ni Huriata. Huria ni tuhata
tatangi homa satokin tikting ni huriata. Tikting di tanggal 14 Desember 2025. Perhalado HKBP Batam pasahaton selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Jala selamat datang ma di ruas ni huria na odope perjolu sahali. Na romar minggu di huriat tahun. Sadi pasu-pasu de Batama persaurat tasadarion bahai sangap di guarna. Guar ni minggu tasadarion ima minggu apen na patuluhon. Doh topik minggu makkalungutod de bata hatuo ni akka na persea. Tikting na paduahon danak na sorang. Di basa-basa tuata dosa danak bawa di keluarga amang Robert Sibolon, inang Ernawati Silaban, ruas wik Moratakus di hari Kamis 10 Desember 2025. Sehat dudak danaki suwak songoni nang natorasna. Tikting nomor 3 peresmian huria nagok pos Taman Baloi Punggur minggu sadarion tanggal 14 Desember 2025 di Patupado pesta peresmian huria nagok HKBP pos Taman Baloi Punggur. Jala borhat do utusan ni huriatta ima punguan ama PHD dohot wik balodipam laho madohoti ulau ni. Tikting nomor 4 perayaan Natal lansia PGIW Kepri di hari Rabu 17 Desember 2025 di Patupado perayaan Natal lansia PGIW Kepri maringanan di HKBP Batam masuk pukul 15 WIB. Pinangidoma tu saluhu lansia ni huriatta asamad dohoti ulau ni. Tikting nomor 5 perayaan Natal Amaina dan lansia. Perayaan Natal Amaina dohut lansia di Patupa di hari Minggu tanggal 21 Desember 2025. Na perjolo makan malam pukul 17.30 sahatu pukul 11.30 di GSJ Lantesada. Na paduahon ibadah dimulai pukul 11.30 sahatu pukul 21 WIB di gedung gereja JR Mangladi Resik di Patupa di hari Jumat tanggal 10 Desember 2025 pukul 11 WIB di gedung gereja Asasudema panitia ro maddohoti JR Manangna Gladi Resiki. Tikting nomor 6 jadwal ibadah Natal HKBP Batam. Sangonon ma jadwal ibadah Natal umum HKBP Batam tahun 2025. Asa taihutum ma jadwal na adong di huriat tanah perjolo di hari Rabu tanggal 24 Desember 2025. Ima perpungwa bodari manang malam Natal. Sesi perjolo masuk pukul 10.07 WIB Marhata Indonesia. Sesi peduahon masuk pukul 10.30 WIB Marhata Batak. Na peduahon ima di hari Kamis 25 Desember 2025. Pesta Natal perjolo dohot di Marulau Nabadia. Sesi perjolo masuk pukul 7 WIB Marhata Indonesia. Sesi peduahon masuk pukul 10 WIB Marhata Batak. Na patuluhon di hari Jumat 26 Desember 2025 ima pesta Natal paduahon dohot di Patupado Padidion Nabadia masuk pukul 10 WIB Marhata Batak. Tikting nomor 7 Padidion Nabadia di hari Jumat tanggal 26 Desember 2025 di permingguan pukul 10 WIB di Patupa Huriat Tado Padidion Nabadia. Tu saluh ruas ni huria nanaing mabuan yang nakon na terdidi asa mendaftar mamar hite-hite situa wik nabe jala mabuan persyaratan na perjolo akte pemberkatan perkawinan nasian gereja. Na paduahon akte lahir anak mangna surat keterangan lahir, jadwal katehisasi,
dipatupa di gereja di hari Selasa tanggal 27 Desember 2025 pukul 16 WIB. Dikting nomor 8 pilihan khusus Tuha KBP Resort Batam di hari Minggu tanggal 21 Desember 2025 papungu pilihan amplop khusus dohita laho manggohi anggaran ni HKBP Resort Batam. Ruas namar sahid tatangnya koma amanginang dongatta na di bagasan persahiton dohot na di bagasan pemulihan akka gwar-gwar nasida boima tabereng nadong di layar videotron anggiak matung tibu nasida dapat tahipason. Tikting nomor 10 bunga altar. Sumbangan bunga altar di minggu sadarion ima sian panitia Natal usinda manang nalansia PGIW de Sekota Batam. Saya ditabai de Batama pasu-pasu di nasida. Tikting nomor 10 sada Natal Diakonia tahun 2025 di hari Sabtu tanggal 27 Desember 2025 patupota do Natal Diakonia dohot kegiatan bakti Natal ima nanaing si pasahaton turuas ni huria na dipabel sakit menahun yatim piatu dohot nababalu turuas ni huria nasihol rohana laho mangurupi anggaran ni huriatta boy madipasahat tu inang diakones inang denni borsilitonga nomor HP 0852 onom sada tulupitu sada 2 onom jala adongdo akka gwar-gwari naong pasahaton pangurupion na perjolo sian NN perserahan godangna 3 juta siap punguan ina lubuk baja kategorial godangna sada 1,5 juta sian keluarga FW Manulang Boru Hasibuan siap Batam Kota godangna 1 juta sian keluarga A Simamora Borsihite nasian Batam Center godangna 1 juta sian keluarga D Samosir Borusitorus Baloi Ditpam godangna 3 juta jala bulutung adong amanginang nanaing pasahat pangurupir dope di boima dihubungi inang diakones songonima taringot tu Natal Diakoni ni huriatta. Tikting nomor 12 informasi manang soso-soso boy mata jasa diri amang taringot tu hayya sodoh fasilitas umum di gerejatta akka pelia bulanan jadwal perayaan Natal doh jadwal ibadah minggu ni HKBP Batam. Tikting ucapan selamat ulang tahun saluhut perhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huria nomor ulang tahun hatutubu dohot perbagason di bagasan mingguon saya di pasu-pasu debata jalaguk dame nang las ni rohama diak kadongatta nomor ulang tahun hatutubu dohot pernikahan. Wartana perpudi ima warta keuangan saldo ni huriatta pertanggal 10 Desember 2025 godangna 488 juta 629.324 rupiah songonima amanginang tikting ni huriatta di minggu sadarion tuhat tama nama masu-masu hita dohot tikting ni huriatta amin. Korna pusabulung dihuti dohot korlansia.
Korlansia.
Lau manomu hatan di bata marid dihitasian buku de nomor 30 sia ayat sada 1 ayat napa 2 hun. Martang yang mahita Jehovah debata nami na usobahami di bagasan guar ni Yesus Kristus. Pasu-pasu ma roha nang pikiran nami saluhutna anggiat nian ditikyon tangi hami lahu tumangihon hatam. Amin. Amang inang nuaing sahat mahita di Advent na patuluhon. Hatani debata nanaing sitangi honotta ima sian Mika pitu ayat pitu sahatro di ayat 10 tolu. Mika pitu ayat pitu sahatro di ayat 10 tolu. Hujahom ma di tonga-tongat tatapai hutihut bema di bagasan rohat tabe songonom madidok. Nalom ni roha martangiang tu Jehovah. Alai anggoau manatap tu Jehovah do. Jala dihalungut ton rohaku do debata ni hatuoku. Saitangi hono ni debataku doau. Unang homarlas ni roha ale musuku midaau. Ai tinggang peau sai hehe doau muse. Ai hudul peau nuaing di bagasan haholomon Jehovah do panodang diau. Usungoku do rimas ni Jehovah. Ai do pak ibana doau merdosa. Paima di badahon ibana badaku. Jala maruli uhu mau dibaen. Saitogonna doau sogot tu hati uron. Idaoku do hati goranna. Alai idao ni musuku mai sogot. Jadi huhu panni haurahon bohina. Ibana naung medok tuau. Di dia do Jehovah di batam. Marsobu-sobu ma mataku marnida nasida. Dunghona lutak songon gabo di alaman. Nungaro ari parpaulion di parikmu. Ari parholangan ni patik doi. Ari haroroan ni halak doi tumopot hosian Asur. Dohot sian akahutan ni Misir. Jalasian Misir sahatro di batangaek. Jalasian laut tu laut. Jalasian tor tu tor. Alai gabe halongonan mata noi. Ala ni pangisina. Binahen ni parbue ni pabahenan nasida. Ido yang go sahat na amanginang. Amanginang dongan sahapor siyaw di bagasan guar ni Yesus Kristus. Di minggu Advent na patuluhonon. Di sodang ido hita marhite tema
manang topik minggu nama dok makalunguton debata hatuaon ni akka na porsea. Minggu Advent na patuluhono namanginang jojo di dok songon Advent pengharapan yang bersukacita. Jala marhite sian hatani debata dipaingot dohita dada namasa na diparnguluanon, bukan segala sesuatu yang sedang terjadi kepahitan kesakitan namasa diparnguluanon nama Tuhon ngolu di bagasan pakirimon alai sian debata nasatiaido amanginang tongon soonang tatangihon nakaning namasa di tonga-tonga ni bangso Juda, namasa di tonga-tonga ni ngolu ni panurirang Mika hatihai. Bangso Juda tongon di bagasan parange na sotama di adopan ni debata. Bangso Juda tongon sursara manginang ala nigok dosa ala di bagasan ngolu na sotama na sida aka ulaon na sotamaga nupari diula na sida jala danga dong apala sahalak pe natigor roha tunggir-gir do tangan na sida mangula akan nasodenggan pangarajai pe mangigil silehon-lehon akka panguhum nang akka malim di bagas joro majalo sisip tung marpiu-piu doa manginang akka hajahato di tonga-tonga ni bangsoi hati-hai. Kejatuhan moral dan rohani, ketidakadilan merajalela di mana-mana, yang kaya menindas yang miskin. Ibadah juga sudah rusak ketika itu. Diulohon nasida do ritual keagamaan amanginang ala yang gorohana sida dao siad debata tarida maisian akka parulaon nasotama di tonga-tonga ni bangsoi sogo do rohani si Mika marnida nama saya manginang marsak do ibana marnida akka nang sursari akka nang sega di tonga-tonga ni bangsoi akka pangalaho naunggok dosai alai dang lomo rohana molomate songoni bangsoi di bagasan dosa ido ubah namanginang dipangido si Mika do panurirang Mika di bagasan uduk dohot serep ni rohana tu debata martangi yang ibana anggiat nian di patuduhot debata asini rohana laho manogihon mulak musai bangsoi sian nasa hajahaton naung masai ay hola debata nama natuk paulihon bangsoi ido baen sai dihalungut todo hatuaon nasiad debata son suara ni topik minggutta di Advent na patulhonon amanginang di ayat 7 di doksongonon alai yang guau manatap tu Jehovah do jala dihalungut rohaku do debata ni hatuaku sai tangi honon ni debataku doau didok disi alai hata alai di sona manginang didok panurirang Mika patuduhon hajong-jonganna menunjukkan pendiriannya hadirion ni ibana marnida akan masa di tonga-tonga ni bangsa nau segai boy doi taida di ayat sada satro di ayat onom nungatung siap jol mana daulat sian tanoon ninna danga dong behalak partigor di bangsoi girgir do tangan nasida mangulahon naroa girgir tangan nasida mangulahon naroa amanginang jala di ayat onom pedidok disi ay anaki pautotohon amana borui hehe dopak inana parumain dopak simatuana boru musuh ni bawai ima akka halak dongan na sajabu bayangkan
Saha tu parrumah tanggau PHP ngasega di tonga-tonga ni bangsoi. Danga dong benadingga namanginang tunggu dosa pangalaho nasosuman pangalaho nasotama mabahen marsak rohani panurirang mika. Son sikat ni debatado panurirang mika makatai di sona manginang dihalungut terrohaku do debata. Sianon dipatari dahon ibana sikap iman yang aktif bukan pasif. Dihalungut terrohaku do debataninna di tonga-tonga ni namasa boy di dokibana dihalungut terrohaku do debata. Sai tangi honon ni debataku doau tari da matutuha porsion ni simika di sona manginang. Dia percaya pos rohana yakin ibana dang pasobuon ni debata manotong di bagasan hajahaton bangsoi. Walaupun itu yang terjadi nakaning di ayat sada satu ro di ayat onomi akan namasai danga dong be na daulat danga dong be na tama saha tu tonga-tonga ni parrumah tanggau pe anakna patotoho na mana boru na petu inana parumain na petu simatuana amanginang alai pos dorohana na paulion ni debatado isa luhut naninna. Pengharapan itu lahir di tengah-tengah kejatuhan. Pos ni rohanai tubuh di tonga-tonga ni akana sursara manginang. Dungi di ayat walu di dok muse unak ko marlas ni roha ale musuk kumidaau. Ai tinggang peau sai hehe doa muse. Ai hudul peau nuaing di bagasan haholomon jahobado panodang diau. Musuh ni bangsoi hati-hai akka bangso na asing termasuk mai sian bangso Asur namonang maradopon nasida. Alay tegas do dison simika amanginang didokibana do madabu ibana madabu bangsoi. Ini pengakuan dia mengakui kekalahan, dia mengakui hukuman Allah yang sedang terjadi di tengah-tengah bangsa itu. Alay persia ibana bangsa itu akan bangkit kembali. Yakin ibana paulioni debatado muse bangsoi golap dunian namasai golap dunian akan namasa penderitaan keterpisahan. Alai porsia ibana adong dan non hatiuron marhite-hite pembelaan manang haroro ni debata. Kehancuran itu bukan akhir dari cerita umat Tuhan. Dunia manginang di ayat sia satro di ayat 12 boy tajaha musai disi di hati dakunibana do pakirimoni di bagasan pakirimoni do di hati dakon panurirang mika pabua usungonna dori masni debata maradopon musui di topo ti dodosana tu debata alani iga bimaruli uhum do bangsonai dia dopanna. Dia mengakui dosa. Dia sadar akan dosa. Di botoi bana do namasa di tonga-tonga ni bangsoi alani dosa doi. Alana sotamado dia dopan ni debata. Jala uhumon ni debata do akan nasusumani. Alai uhumani bukan karena Tuhan ingin meninggalkan, tapi karena Tuhan ingin memperbaiki. Dia tidak menyalahkan Tuhan, dia tidak menyalahkan musuh, tetapi dia mengakui dosa sebagai penyebab hukuman. Namun pengakuan dosa itu juga berjalan bersama-sama dengan harapan. Dia berpengharapan amanginang. Tuhan yang menghukum, tapi Tuhan juga yang akan membela keadilan. Tuhan juga yang akan memberikan keadilan. Tuhan juga yang akan memulihkan kembali. Jala ditikina sailau di dok musuna do disi di dia do de Batam di ayat 10. Di dia do de Batam. Namun Mika percaya Tuhan akan bertindak. Mereka diejek, mereka dipermalukan, tetapi keselamatan dari Tuhan itu benar-benar nyata dan terlihat.
Jala takas do didok di si amang inang. Takas didok. Marhite na di parode bata ari parpaulia di parik ni bangsoi jala lambidang maharajaw ni debata ainunga di pauli ibana saluhut nai sian huaso ni musu. Dang taralo huaso ni musui hagugoon ni debata. Mulak denggad do HP bahenon ni debata akan au segai muse marhite manuaton harajonna. Bagas marurat di tonga-tonga ni Portibion. Dungi di ayat 10 di doka manginang. Alai gabe halongonan matanoi ala ni pangisina binahen ni parbue ni pabahenan nasida. Padohanon gabi sipai ngok mau di bangsa Israel, bangsa Juda, asal nagmula niya musay nasida tu dosa. Ay akadosa nang niula nasiday nunga di pauli de bata. Nunga patar hatuaw nasiya Jehovah di bangsoi. Ikod diula nasida manyan haluaon naung jinalo nasida. Amang inang nanayang dohonon na dison, keselamatan yang Tuhan berikan bukan izin untuk hidup sembarangan. Ngasur sarna kaning bangsoy, dipauli muse, alai dipaingok nasida. Keselamatan yang Tuhan berikan bukan izin untuk hidup sembarangan. Alani yamanginang Minggu Advent patuluhon, disuarahon makalungutod de bata hatuaw ni akka na porsea dia mananang idota, dia mananaing putihotta marhite turpukon di tonga-tonga ni ngolutta sinuaing, di tonga-tonga ni akka namasa si adopatan waing. Hitape amang inang nuaingon di tonga-tonga ni ngolu di hasyanganon go do tonga akka namasa. Dunia ini juga penuh dengan ketidakpastian. Dunia ini juga penuh dengan ketidakadilan. Ketidakadilan juga merajalela. Lo jadonang daging pikirat tak mengedopi saluhut na masa di tonga-tonga ni akka nguluto na manginang. Tong dora songon bangso Juda na kaning. Ngulutaw pe gudang do akan nasursar. Di bagasan ngulutaw pe gudang dora akadosa na taulahon akan nahurang tama di adopan ni debata. Di tonga-tonga ni aka persekutuan, bahkan di tonga-tonga ni aka rumah tangga PHP gudang do akan nasursar akan nahurang amanginang. Alay nuaing hata ni debata paingoton hita ganup. Pengharapan sejati tidak lahir dari keadaan yang baik-baik saja. Mungkin di tonga-tonga ni kehidupan yang tidak baik-baik saja nuai ngamanginang tubuh do pakirimo dihita. Pengharapan sejati tidak lahir dari keadaan yang baik-baik saja, tetapi dari Allah yang setia menyelamatkan. Songon panurirang mika na mangudi di tonga-tonga ni zaman yang penuh dengan kehancuran moral, bahkan ancaman sian bangso asyu ramanginang hita penuaing. Gudang dotong na masa na menguji hita di tonga-tonga di perdalanan ni ngolon. Namun justru di tengah-tengah kegelapan itulah kita diajak saat ini untuk datang kepada Tuhan, untuk tetap menantikan kehadiran Tuhan di tonga-tonga ni ngolutta. Hata ni debatan wae ngamanginang kita diajak laho jujur marnida tu dirita. Son simi kana kaning jujur do ibana. Toho do tutu akana hurang do diula bangsoon. Nago dosaon. Akana hurang do masa. Aka ulau dosa do diulahon. Mika tidak menyangkal dosa. Dia tidak menyangkal kerusakan yang terjadi, melainkan Mika mengakui dosa-dosa itu.
dan tetap berharap pada belas kasihan Tuhan. Di zaman nuai ngamanginang, gudang dotong akan rusak, yang sudah rusak akan sega luka, hinorhon ni dosa na taulahon. Di advenon nuaing ditegaskan amanginang, Tuhan tidak meninggalkan kita. Dada ditinggal ho debatahi tak akan alani akan hurang na taulahon, akapabahenan na sotama amanginang, alai satia do debata. Memang olo do alani dosai, hinorhon ni dosai ragam akan hacit taai di tonga-tonga ni ngulon alai ingok ma. Dada ditinggal ho debatahi ta. Masa pesa luhut na amanginang laho pai ngotok kita doi, menegur kita, asamu banyak kita. Allah yang adil adalah Allah yang sama, yang membela bangsa Israel, yang membela bangsa Yuda, yang memulihkan bangsa itu. Allah itu jugalah yang memulihkan orang-orang yang bertobat saat ini. Atong tilik matu bagasan roham amanginang, tilik matu bagasan rohat tabe amanginang. Minggu Advent na patuluhonon, kita diajak untuk bersuka cita di dalam pengharapan. Dada lahomadok dangadong be masalah nuaing, bukan karena masalah sudah habis, bukan karena masalah sudah selesai, melainkan karena terang Tuhan telah datang dan sedang kita nantikan kepenuhannya. Ido Advent amanginang. Advent bukan hanya mempersiapkan baju baru. Advent bukan masa-masa mempersiapkan keindahan akagaba-gaba. Alai Advent adalah masa-masa penantian huhut, mempersiapkan hati, mempersiapkan roha, perilaku yang diperbaharui. Pakirimon nasatia tu debata. Molotung pegulap nuaing namasa, tetaplah berpengharapan. Molotung nuaing godang dope akasi pikiran akan naborat amanginang, tetaplah berpengharapan. Tuhan sendiri menjadi terang bagi kita. Alani do setiap Advent, Advent pertama di Pangolu Masada Lilin, Advent na paduahon di Pangolu 2, satu Advent na patuluhonon di Pangolu 3 lilin. Lapatan na amanginang di Advent na patuluhonon, kasih Allah itu nyata. Kelahiran, kedatangan Tuhan itu sudah semakin dekat. Persiapkan dirimu. Oleh karena itu, di tengah penantian Advent ini amanginang betama, marilah kita kembali mengarahkan pengharapan kita hanya kepada Allah yang menyelamatkan itu. Sebab di dalam Dia ada hidup, di dalam Tuhan itu adalah pemulihan, di dalam Dia juga ada sukacita yang sejati. Tahalungut tomba debata, hatuau ni akan aporsea. Bertobatlah, persiapkan hatimu, persiapkan keluarga, anak-anak, asa tutu, saluhut nahita, makalungut to debata di bagasan ngolut taon. Debata mama masu-masu hita marhiti tod di porbadia, amin martangya kita. Ale debata nami, hupuji hami hupasangap pami doar muda badiai di parmingguon Advent na patuluhonon. Marpakirimo dohami tuho ali Tuhan. Homa tutu na mamasumasu ngulu nami. Namadongan ni hami, namangurupi hami. Asa anggiat di tonga-tonga ni ngulon, nang ragam na masa di tonga-tonga nami. Aka nahacit, aka hagaleon. Tong manian di bagasan pakirimon na mangulu hami, holat tuho ale Tuhan nami. Alani upasatami mangulu nami tuho ale Tuhan. Homa nama masu-masu akka hami be, keluarga nami be, akka ulaon nami,
aka ianakon, aka natoras, nang aka lansia pe Tuhan. Tarlumobi maparpungan nami di Advent na patulhonon. Anggiat maniana li Tuhan marhite parpunganon. Mangula matututo dim, turohan ang pikiran nami be, asa tutu. Hupara dihami rohan ang pikiran nami, laho manomunomu, harorom. Tarlumobi may dinanayang mamestahon ari natal hami, parningota di ari hatutubum. Ale Tuhan, tuho mahupas hatami sa dogngolo nami, huriam HKBP Batamon, ang giat mahajongjongan ni huriamon, pataridahon, holong ni roham, harajom mo ditungatongan ni Portibyon, paso-paso akapangula ni huria, asa totong satia barita nauli, paso-paso akaruas ni huria, atau asa totong satia mapakirimon holat tuho. Ale de bata, mga sahon guar ni Jesus Kristus, huso bahok kami matangyang namiot tuho. Amen. Tapapungo mapiliat tahut marede mahita. Hallelujah.
tatang yakom mapiliata martang yang mahita. Ale de bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si leho-lehon na dengga dohot nasa ulibasa na mauli utus. Hupasahat hami masian na nilehomi tu hami, pilen nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutyus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhas yang hami pilenon. Pati bulhon harajomu di tengah-tengah ni huriam. Dohot di pertibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehomi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang. Say pinarbadia maaguarmu. Say ro maharajonmu. Say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togiho tu pangujunan. Balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodako Tuhan debata mabohina tuhita jala asi marohana midahita. Di dopako Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasaorhon madamena tutod ditabe. Amin.
Cik. Shalom Amang Inang. ATBH adong kunci mobil na tinggal.